Tere! Minu nimi on Miia ja see on Kaitseid, nagu te enne kuulsite ja nägite. Kui te praegu kava vaatate, siis te näete seal nimesid nagu Miia Novak ja Marian Novak ja lood A-Team ja Country Roads. Aga saatus on juulmasi ja ta ei häikeks, nii et teda täna ei ole. Aitäh, Marian! Ja selle tõttu Country Roads jääb ära, võite teda süüdistada. Aga see asemel teeme loo nimega Butterfly. Yeah.
ma nägin, kuidas siin mõne suudikusid ja ma olen väga õnnelik, et keegi tundis selle olu ära. Ja nüüd nagu lubatud sai, siis ma mängin A-teami, aga enne seda minu juhataja Kati, ta õppis selle loo saate ära ainult paar tundi tagasi. Kas sa saad seda palun teha tal ühe suure aplausi? Kitarri ma mängida ei oska, kui ma võin teile veidi teenistada. Ourselves up to another man. It's too cold.